Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ног медицинон ифтонгад рынчындонӕн президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центр. Ног сабидон бӕлоны баконд ӕмӕ адӕймаджы мӕйы мидӕг цас хъӕуы цӕрынӕн, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл ӕруынаффӕ кодтой хицауады рабадты. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы дурцӕрты раз уагъд ӕрцыд мадзал. Президент Гаглойты Алан инспекцион азылд сарӕзта республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан президентӕн радзырдта, уӕрӕсейаг специалисттӕ ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ куыд ӕвӕрынц, уый фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Абон президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта бирӕпрофилон медицинон центр. Федта Уӕрӕсейы Федерацийы комкоммӕ ӕххуысӕй ифтонггонд нырыккон кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрыны проект куыд биноныг цӕуы, уый. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан радзырдта президентӕн уӕрӕсейаг специалисттӕ кӕй ӕвӕрынц, цы ног кусӕнгӕрзтӕ сын радтой, уыдоны. Медицинон кусӕнгӕрзты иу хай лӕвӕрд ӕрцыд рынчынты химӕ исӕн хайадӕн. Уыдон фӕрцы бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд ӕмӕ фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн ӕмбӕстӕгтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕты ӕнцонвадатдзинад, банысан кодта министр. Нам передан гастроскоп и колоноскоп. Колоноскоп не работал около года, и что не позволяло нам оказывать медицинскую помощь в соответствии со стандартами оказания медицинской помощи. Колоноскопом проведено с момента эксплуатации, введен в эксплуатацию 3 октября, проведено около 12 исследований. Это исследование проводится в плановом порядке, в среднем по 3-4 исследования в день. Также нам передан эндоскоп. Эндоскопические исследования проводятся чаще. Мы на данный момент провели 64 исследования. Предыдущий эндоскоп, которым пользовался Республиканский медицинский центр, свой ресурс изжил, периодически выходил из строя, что не позволяло нам выполнять даже базовые медицинские манипуляции для оказания стандартов медицинской помощи. Мы были вынуждены направлять наших граждан за территорию республики в Северную Осетию, даже исходя из базового оказания медицинской помощи. На данный момент такой проблемы у нас нет. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ фӕхуыздӕр кӕныны программӕйы фӕлгӕтты медицинон уагдонмӕ ӕрцыд 10 ног анализаторы. Ацы нырыккон кусӕнгӕрзтӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты диагностикӕйы хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ фӕтагъддӕр кӕндзысты лабораторион бӕрӕггӕнӕнты анализ кӕныны хъуыддаг. Вся договоренность есть, мы ждем приезда специалистов и ввода в эксплуатацию. Когда мы их ожидаем? Мы их ожидаем через 2 недели. И также я хочу сказать, что на данный момент у нас работает специалист, а именно главный инженер подведомственной организации Росздравнадзора, который проводит техническое обслуживание, ввод в эксплуатацию оборудования, которое у нас ранее не работало. На данный момент он провел анализ 100 и 100 единиц медицинской техники, из них 10 он вернул в строй. Инспекцион азылды рӕстӕджы президент йӕ хъус ӕрдардта диализы аппараттӕм. Уый ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ цӕст дара ацы техникӕйы уавӕрмӕ. Банысан кодта, зӕгъгӕ, иудадзыгӕй диализӕй хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы пациентты ӕнӕниздзинад ӕмӕ цард комкоммӕдӕр баст у йӕ хорз куыстыл. По поводу аппарата диализа у нас 6 аппаратов, 4 из них находятся в рабочем состоянии, но периодически выходят из строя, что доставляет серьезные неудобства для наших пациентов ввиду того, что они вынуждены ехать на территорию Северной Осетии и там получать необходимое лечение. Решение данного вопроса есть. Мы на стадии заключения договора с подведомственной организацией научно-исследовательским институтом Росздравнадзора, который возьмет на сервисное обслуживание всю диализную технику. В конце месяца они приедут, обследуют, возьмут и возьмут на сервисное обслуживание, и эта проблема будет в этом отношении снята. Министр дарддӕр банысан кодта, зӕгъгӕ ма рынчындон райста ног гастроскоп дӕр. Недавно у нас был Транспортировки. Больной с инородным телом пищевода, которого мы были вынуждены отправить во Владикавказ, потому что у нас не было технической возможности удалить этот предмет. На сегодняшний день у нас такой проблемы больше Нет, больше нет такой проблемы. Появлением гастроскопа они С появлением гастроскопа у нас таких проблем больше нет. Специалисты соответствующего уровня у нас есть, пользоваться они умеют, и поэтому у нас с этим Очень важно проблем больше нет. оборудование одно, но очень важно то, что даже вот в плане обслуживания оборудования и в плане работы вот с этим оборудованием. Если есть наши специалисты, конечно, очень хорошо. Если нет, то параллельно надо привлекать молодых наших специалистов или обучать, или переквалифицировать, и чтобы все-таки максимально бы местные кадры были задействованы. Понятно, что есть аппараты и оборудование, на которых пока, видимо, мы не сразу сможем с Да, вами конечно. работать. Но тут, понятно, надо привлекать коллег из Российской Федерации, тем более мы периодически видим, какая помощь оказывается, начиная от президента Российской Федерации и администрации, Министерства здравоохранения. Но мы со своей стороны должны тоже делать все возможное, чтобы эту историю направить в правильное русло. Уый фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта амбулаторон хайады фыццаг уӕладзыджы ног флюорографион хайад. Приглашенный специалист по сервисному обслуживанию смонтировал нам флюорограф, и он сейчас работает. На данный момент проведено свыше 130 исследований, поэтому он работает, у него высокая пропускная способность, он в разы лучше предыдущего. Президент ма бабӕрӕг кодта лаборатори дӕр. Уым аныхас кодта специалисттимӕ. Уыдон банысан кодтой, ног кусӕнгӕрзтӕ зынгӕ кӕй фӕрогдӕр кодтой сӕ куыст ӕмӕ фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ экспертизӕты рӕстдзинад. 21 микроскоп нам передали современный. Довольны. Одним словом, однозначно. Мы передали их и врачам-лаборантам, лаборантам среднего звена и мочевой кабинет на сегодняшний день. Насколько это улучшило, облегчило вашу В разы. Чистота и разрешающая способность у них намного То есть лучше, чем наша. влияет еще и на точность анализа, да? Обязательно. На точность и результаты анализа. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Догъызты Ирина сӕрмагондӕй радзырдта, рынчындоны фыццаг хатт тромболизы процедурӕ ӕнтыстджынӕй кӕй сарӕзтой, ууыл. Что это за процедура? То есть пациенты с острыми нарушениями мозгового кровообращения, это с инсультами, поступали, мы их лечили в основном консервативно. Вот. И вчера впервые, в первые 3 часа мы провели вот эту процедуру тромболизиса. И результаты очень хорошие. Пациентка полностью восстановлена. То есть, грубо говоря, человек поступил с инсультом, левые конечности не работали совсем, никаких движений ни в ноге, ни в руке. И к вечеру после процедуры тромболизиса пациентка полностью восстановлена. Сегодня переведена в палату. То есть конечность. Заработали, да, провели повторное КТ-исследование, очага инсульта нет. То есть это такое положительное событие, скажем так, в неврологии и для республики тоже, поэтому очень нас поддержали российские коллеги, это приглашенные реаниматологи, совместно с ними мы вчера провели вот эту процедуру. Я хочу сказать, что вот по вашему поручению была проведена встреча в Москве, принято решение о передаче нам ангиографического комплекса. Ангиографический комплекс – это комплекс, позволяющий решать эти проблемы хирургическим путем. То есть то, о чем сказала Ирина Эмзаровна, это лечение консервативное. И в комплексе с консервативным лечением оно показано не всегда и не всегда Не может всегда, помочь. да, хотела И часть, озвучить, часть да. пациентов, части пациентам необходимо хирургическое вмешательство высокотехнологичное. И в ближайшие месяцы при помощи наших коллег, передача, именно передача ангиографического комплекса, мы эту проблему полностью будем решать в республике. То есть те пациенты, кому будут показаны та процедура медицинская, о которой я говорил, Ирина Эмзаровна, будет выполняться вне ангиографического комплекса. Те пациенты, кому необходимо будет выполнять эту процедуру хирургическим методом, будет возможность предоставлена получения этих медицинских процедур в рамках и в условиях Республиканского многопрофильного медицинского центра. Также хочу подчеркнуть, что ангиографический комплекс, он также диагностический, и который также будет способствовать визуализации нахождения тромбов и дефектов сосудистой системы. То есть, получается, мы определенную часть той категории, которую мы направляли или в сопредельное государство, или в Северную Осетию, мы уже будем лечить здесь на месте. Практически Совершенно, 70%. совершенно верно. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы хуссарирыстойнаг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ сфидар кӕнын ӕмӕ модернизаци кӕнынӕн йӕ нысаниуӕгджын ӕххуысы тыххӕй. Баззадыстӕм тынг райгондӕй, уымӕй мӕ фӕнды райдайын. Мӕнӕ ссӕдзӕм. Сентябры нӕ республикӕ 35 азы нысан кодта стыр бӕрӕгбон нӕм уыдис. Ӕмӕ хъуыды кӕнӕм Уӕрӕсейы президенты указанимӕ гӕсгӕ йӕхи личный фондӕй ӕхсайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ больницӕ, нӕ рынчындон, нӕхъӕнӕй комплекс РММЦ кӕй фӕхонӕм байдӕм, уым флюорографӕй райдаугӕ, микроскопӕй райдаугӕ, холодильниктӕй райдаугӕ, стыр ӕххуыс ӕрцыд республикӕмӕ. Ласкӕс ӕркодта Уӕрӕсейы президенты поручениемӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы администрацийы фыццаг хӕдивӕг Сергей Владимирович Кириенко. Абон уже мӕнӕ сӕвӕрдтой сӕ оборудование, сӕ оборудование нӕ сӕрджытӕ пайда кӕнынц. Кӕд-иу ам мӕнӕ очередтӕ ӕвдисмӕ-иу кӕрӕдзи фӕдыл коридорты нӕ тымбыл сты, уӕд абон уынӕм нӕуӕг оборудованиемӕ гӕсгӕ иу лӕгы дӕр очереды нал баййӕфтам. Уый иу. Дыккаг та уый ӕмӕ йӕ нӕ дохтыртӕ сӕхӕдӕг дӕр бахахх кодтой. Цы оборудовани ссыди, уый нӕуӕгӕй дӕр нӕуӕгдӕр модельтӕ сты. Ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау пропускная способность фӕхонын байдайынц, уый дӕр дыууӕ-ӕртӕ хатты сын у фылдӕр. Гаглойты Алан ма банысан кодта, Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕстиуджытӕ бонӕй-бон хуыздӕр кӕй кӕнынц, уый. Уыимӕ иумӕ мӕнӕ сӕвиттонтӕ разырдта Сослан Отарович дӕр ӕмӕ Ирина Эмзоровна дӕр. Уыдон цалдӕргай къахсӕфтӕ Хуссар Ирыстонӕн мӕнӕ сфера здравоохранения схонӕм размахызтис. Мӕнӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм географический комплексмӕ. Ӕмӕ ма хӕуи куы рцӕуа, уӕд республикӕ ӕддӕмӕ рынчынты рвыстам. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ам республикӕйы зоджимӕ сын сӕхицӕн нӕ дохтыртӕн уыдзӕн фадат, цӕмӕй сын ам бынаты хос кӕнӕм. Мӕ хос кӕнын иу у, фӕлӕ ма хъыгагӕн уыцы низтӕй адӕм фӕкӕуын байдайынц. Мӕ уыцы удтӕ дӕр ивӕрзын кӕнджысты нӕхи дохтыртӕ бынат республикӕйы. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг Уӕрӕсейы президент Владимир Владимирович Путинӕн, Сергей Владимирович Кириенкойӕн, Министерство здравоохранения. Хочу здесь обязательно обозначить, когда руководство Российской Федерации направило сюда делегацию, а делегацию тогда возглавил министр здравоохранения Российской Федерации, здесь он лично обошел все палаты, все кабинеты. И тогда уже был виден подход Министерства здравоохранения. А после уже по результатам, видимо, и доклада, и президентом Российской Федерации было принято решение о поддержке республики. Очередной раз. Сегодня мы видим, что те моменты, которые были упущены при запуске вот комплекса и кластера в целом. Вот мы когда подошли сюда, значит, директор РММЦ Ирина Эмзаровна сказала, что с 2018 года, с тех пор, когда запустили эту систему, лифты никогда не функционировали. Тоже запущены, они функционируют. И сегодня уже проговорили, готовятся договора, чтобы они подписались, и на системной основе уже эта работа проводилась. Наниты Сослан йӕхи рады банысан кодта, республикӕйы кӕй ис Росздравнадзоры федералон паддзахадон бюджетон уагдоны медицинон кусӕнгӕрзты ӕппӕтуӕрӕсеон зонад иртасӕн фӕлварӕн институты раззагдӕр инженер. Уый техникон бӕрӕггӕнӕн сарӕзта медицинон кусӕнгӕрзты 101-ӕй фылдӕрӕн. Больше 10 единиц техники медицинского оборудования, которое относится к отделению реанимации, удалось вернуть в строй. По итогам командировки будет составлен акт о техническом состоянии всего медицинского оборудования, имеющегося в распоряжении Республиканского многопрофильного медицинского центра, а также районных больниц. И также мы ожидаем в конце месяца приезда коллег также из этого научно-исследовательского института по другим профилям, а это именно лучевая терапия и УЗИ-аппаратура. Наниты Сослан ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй министрад йӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕххуысӕй фӕнд кӕны медицинон кусӕнгӕрзты системӕ саразын. Часть медицинской техники, которая имеет сложную организацию и высокотехнологичное оборудование, будет обслуживаться по договору с вот этой российской подведомственной организацией Росздравнадзора. Иная техника будет обслуживаться на месте. Это дает республике точное системное обслуживание и уверенность в том, что наша медицинская техника, имеющаяся в распоряжении, будет обслуживаться своевременно, качественно и всесторонне. Хочется поблагодарить еще раз специалистов, которые прибывают в республику, и выразить им огромную благодарность. Если мы говорим о системе обслуживания и ремонта, в Южной Осетии не проводилось ранее. Выглядело это следующим образом. Когда ломалась та или иная техника, приглашали специалисты, проводился поиск специалистов, а это занимало время, неудобства, и которое несло риски для жизни и здоровья. Важно то, что приглашались специалисты, когда уже возникала проблема. То есть на плановой основе и системно эта работа никогда еще не проводилась. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд Абон. Уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Боны фӕткмӕ хаст цы ахсджиаг фарстытӕ ӕрцыд, уыдон нымӕцы 2025 азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджет ӕмӕ 2025 азы ӕртыккаг кварталӕн иу адӕймагӕн фӕцӕрыны минимум. Банысан ма ӕрцыд, эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыд ног сабидон. Афтӕ ма рахицӕнгонд ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, зынгсирвӕзты рӕстӕджы кӕй исад басыгъд, уыдонӕн. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Хицауады ӕмбырд уагъд ӕрцыд Джусойты Константины сӕргълӕудӕй. Ӕмбырды райдианы раарфӕ кодта Наниты Сосланӕн хицауады ног уӕнгӕй йӕ снысан кӕныны фӕдыл. Джусойты Константин банысан кодта, ныфс ӕй кӕй ис, йӕ стыр фӕлтӕрддзинад ын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады раз цы хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдон ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕнынӕн. Предлагаем утвердить доходы в размере 4 миллиарда 133 миллиона рублей, что составляет 45,5% от годовых бюджетных назначений. По расходам 3 миллиарда 660 миллионов рублей, что составляет 39,1% бюджетных назначений. Уӕрӕсейы финансон ӕххуысы аргъ уыд 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Налоговые и неналоговые доходы за первое полугодие составили 799,8 миллиона рублей или 41,2% годовых бюджетных назначений, то, что мы называем своими собственными доходами. По сравнению с аналогичным периодом 2024 года собственные доходы выросли на 10,1 миллион рублей. Удельный вес налоговых и неналоговых доходов в общем объеме доходов государственного бюджета за 2025 год составляет 19,4%. Абон ма хицауад сфидар кодта 2025 азы ӕртыккаг кварталӕн иу адӕймагӕн мӕйы мидӕг фӕцӕрынӕн цас хъӕуы, уыцы нымӕцы минимум. За третий квартал у нас прожиточный минимум в среднем составляет 18 793 рубля. Сфидар ма кодтой лицензиты реестр саразыны ӕмӕ йӕ дарыны уагӕвӕрдтӕ дӕр. Хицауады уӕнгтӕ ма ивындзинӕдтӕ бахастой ӕфсӕддон службӕгӕнджыты куысты азтӕ нымайыны фӕткӕвӕрдмӕ. Вот это делается для того, чтобы те военнослужащие, которые проходят службу в Министерстве обороны, либо в Министерстве по чрезвычайным ситуациям, выходили на пенсию с учетом той прежней выслуги лет. Вот. Это соответствует нормам нашего закона о назначении пенсии и, в принципе, соответствует той системе, согласно которой периоды службы в правоохранительных органах, какие бы эти органы не были, они засчитываются в выслугу лет. Хицауад баххуыс кӕндзӕн цалдӕр хуссарирыстойнаг ӕмбӕстагӕн, кӕцытӕн сӕ исад басыгъд зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн. Фӕрӕзтӕ ма рахицӕн ӕрцыд Знауыры районы хуыты африкаг емынӕимӕ тох кӕнынӕн дӕр. Администрации Знаурского района предлагаем выделить 112 750 рублей на ликвидацию, значит, и предупреждение карантинных мероприятий, связанных с АЧС в Знаурском районе, а все остальные выделения по 100 тысяч рублей пострадавшим в результате пожаров гражданам республики. Хуссар Ирыстоны байгом уыдзӕн ноджыдӕр иу сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Бӕлон». Объект арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ цӕттӕ у сывӕллӕтты райсынмӕ. Дошкольное образовательное учреждение предусматривает наличие восьми групп, две из которых коррекционные смешанного типа. И уже хочу еще раз выразить огромную благодарность строителям, прорабу за очень качественную работу такого здания. Реально никаких нареканий, все это очень качественно сделано. Мы уже готовы, персонал и все. Ӕмбырды ма ӕркастысты ӕндӕр социалон нысаниуӕгджын законы проектмӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрад республикӕйы социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕмӕ бахӕссынвӕнд кӕны хӕдзарадты дыргъдӕттӕ саразын. Ацы программӕйыл дзырд цыд ӕрӕджы экономикон форумы дӕр. Акционерон ӕхсӕнад Кавказ РФ-ы минӕвӕрттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг инвестортӕ фембӕлдысты Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цӕрджытимӕ. Дзырд цыд сӕхи хӕдзарӕдты дыргъдӕттӕ саразыныл. Ацы дыргъдӕттӕ Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрад гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕсса республикӕйы социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕмӕ Дыргъдӕттӕ под ключ-мӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Программӕйыл дзырд цыд ӕрӕджы цы экономикон форум уагъд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстон Горизонты инвестицийы пленарон рабадтытӕй сӕ иуы. Тбилисы хъӕуы цӕрджытӕй бирӕты фӕнды, цӕмӕй раздӕрау фӕткъуыйы дыргъдӕттӕ скӕной. Когда мы приехали в прошлый раз, там спасибо там, ребятам, которые организовали форум экономический, один из вопросов, Айдын Шеримович был на сессии, и одно из направлений, которое было предложено, это распространить ту программу, которая у нас в Ставропольском крае, в Карачаево-Черкесии есть, на личные подсобные хозяйства, которые есть в Южной Осетии. Вопрос, который возникает. Программа стоит определенного количества денег, которые, соответственно, будут предоставляться, скорее всего, ЛПХшникам в виде грантов. То есть это безразвратные деньги. Но оно будет предоставляться не в виде денег, то есть денег до вас никто не доведет. А это не будет товарным кредитом, это будет просто некий подарок с точки зрения как бы, государства и вклад в личные подсобные хозяйства граждан Южной Осетии. Но это где-то 300-500 тысяч рублей дополнительного дохода в год, который он может обеспечить, исходя из текущих цен, которые есть. Поэтому, особенно пенсионерам, да, учитывая там пенсии, если у них есть там свободные 10 соток, ну почему лишние там, образно, 300 тысяч не получить, соответственно, дополнительного дохода? Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой консервгӕнӕн завод дӕр, федтой йын йӕ продукци ӕмӕ куыстуаты уавӕртӕ. Ӕхсӕнад Кавказ РФ-ы делегаци бафӕлвӕрдта заводы уагъд хӕрзад пастила. Абсолютно натуральный продукт, абсолютно. Без никакой без консервации, сахара. Без сахара, без консервантов, без, консервантов, без, без ничего абсолютно. Без абсолютно чистый продукт. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой базальты завод дӕр, федтой ӕнӕрлӕугӕ базальты ӕфсӕйнаг рауадзыны технологи ӕмӕ рауадзгӕ продукци. Отаты Алена, Чихойты Альдина, Тататаксана, информацион рауагъдабон. Президент Гаглойты Алан Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн Хуссар Ирыстоны адӕммӕ сарӕзта ныстуан. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Абон мах нысан кӕнӕм стыр ирон поэт, драматург, нывгӕнӕг, публицист ӕмӕ рухстауӕг, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырдыл 166 азы сӕххӕсты бон. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр кӕнат ирон адӕмы ӕнусон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъӕздыг культурӕ. Къостайы бынтӕ уӕ разӕнгард кӕнӕт ног хуыздӕр фӕндтӕ ӕмӕ архӕйдтытӕм. Иу нын кӕнӕт нӕ зӕрдӕтӕ. Ӕрвылаз дӕр 15 октябры фӕнысан кӕнӕм Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ирон адӕмы аккаг фырт йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй снывонд кодта йӕ раттӕг адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Ӕмӕ кӕд йӕ хъысмӕт уӕззау уыд, уӕддӕр тох кодта мӕгуыр адӕмы бартыл. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕджы райгуырдыл 166 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн уагъд цӕуы алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Мысӕн мадзалӕй у нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарьяйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, поэт, публицист, ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къоста Леуаны фырты райгуырӕн боны цытӕн Цхинвалы йӕ цыртдзӕвӕны цур арӕзт ӕрцыд ӕрвылазон номарӕн мадзал. Хайад дзы райстой республикӕйы разамынады минӕвӕрттӕ, культурӕ ӕмӕ рухстауджытӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Ирыстоны стыр хъӕбулы ном ӕмӕ цыртдзӕвӕны размӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Дӕ ном зынаргъ у алкӕцы иронӕн, Дӕ лӕггӕдтӕн ӕмбал ыссарӕн нӕй. Ысаргъ дын кӕндзӕн алчидӕр дӕ номӕн, Дӕ лӕджыхъӕд, дӕ курдиӕттӕн стӕй. Нӕй код мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, йӕ сихор, йе хсӕвӕр йӕ мад, йӕ уод ыскад, зыгуым йӕ лыстӕн, къӕбӕр йӕ цӕххуысӕн нымад. Хӕххон цӕргӕс ыстахтис Нарӕй, Ивгъуыд дуджы ӕнтъыснӕг тарӕй. Уый сидтис рухс бонтӕм фӕдис. Хӕххон цӕргӕс ыстахтис Нарӕй, Зӕххыл ӕмбисондӕн фӕцис. Дыккаг нӕма райгуырд йӕ хуызӕн, Зӕрдӕйӕ, хъаруйӕ нӕртон. Нӕ Ирӕн басгуыхти сӕрхъызой, Уӕларвон нӕ, фӕлӕ зӕххон. Ахуыргӕнджытӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, сӕ раныхасы банысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы удыхъӕды сӕрмагонд нысаниуӕг ӕппӕт Хуссар Ирыстонӕн дӕр. Къоста бирӕ фыдӕбон фӕкодта йӕ адӕмы сӕрыл. Къостайы хуызӕн, уымӕн ӕй хонӕм ирон адӕмы сӕрхъызой, йӕ цард ирон адӕмы тыххӕй радта. Бирӕ фыдӕбон фӕкодта мӕ йӕ рӕстӕджы, Къостайы рӕстӕджы ирон адӕм цардагур фӕцыдысты Елхотӕй Къахетмӕ. Ирон фӕндыры фӕрцы ирон адӕм ӕрбаиу сты, кӕрӕдзи бамбӕрстой. Ирон адӕм ӕви амонд уӕд, цӕмӕй Къостайы ном дӕр уарӕм ӕмӕ Къостайы рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрой. Хетӕгкаты Къостайы номарӕн мадзӕлттӕ ӕрмӕст кадджын поэтӕн кад кӕныны нысан не сты, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны монон ӕмӕ культурон ӕууӕлты ахсджиаг хай. Къостайы дзырд иу кӕны Ирыстоны адӕмты ӕмӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, хъӕзныг ӕмӕ стыр истори кӕмӕн ис, ахӕм адӕм кӕй стӕм, уый. Цы рухсдзинад ӕмӕ нын цы фӕдзӕхстытӕ ныууагъта, уыдон хъуамӕ алы бон дӕр ӕххӕст кӕнӕм, архайӕм ӕмӕ сӕ ӕххӕст дӕр кӕнӕм. Къоста йӕ царды бонты никуы фӕрӕдыди, фӕлӕ йын мӕнмӕ гӕсгӕ иу рӕдыд хъуыды уыди, уымӕн мӕ уый афтӕ фыссы, зӕгъгӕ, мӕнӕн мӕ цырт ничиуал зондзӕни, мӕ мын мӕ ном ничи рхъуыды кӕндзӕн. Уый йын цъус цыма рӕдыд у, уымӕн ӕмӕ мах нӕ алы боны царды дӕр мысӕм, нымайӕм ӕмӕ кад кӕнӕм Къостайӕн. Къоста немӕ ӕмдзу кӕны нӕ алы боны дӕр. Хетӕгкаты Къоста канд гениалон поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма йӕ адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг, рӕстдзинадыл тохгӕнӕг. Йӕ поэтикон ӕмӕ публицистикон бынтӕ разӕнгард кӕнынц ног фӕлтӕры ӕмӕ абон дӕр сты актуалон. Къостайы сфӕлдыстадыл радзырдтой иуыл къаннӕгдӕр хайадисджытӕ дӕр. Ныббар мын кӕд-иу дӕр мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса миййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Рухсмӕ ӕнӕджимӕ чомурдӕнгомӕй Рӕстдзинад уарзынӕ ыскӕнӕм нӕ фӕндаг, Хемалдзумаг у сӕфт фесӕфт нӕ ӕндаг. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕххуыс кӕнынц истори бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмыл хъомыл кӕнынӕн. Хуриты Дарья Коцты Рауль Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рӕгъд абон. Абон ма генийы райгуырӕн боны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд Къостайыхъӕуы. Хайад дзы райстой аивадон интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уыдон ӕрдзырдтой йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстадыл ӕмӕ районы культурӕйы хӕдзары артисттӕ та бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, нывгӕнӕг, драматург Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 166 азы цы хӕсты цытӕн Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад ауагъта мадзал. Йӕ райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой генийы цырты размӕ венок. Мадзалы хайад истой фысджытӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, скъоладзаутӕ, стӕй поэты сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Махӕн Къоста хуымӕтӕджы ахуыргӕнӕн чиныгӕй ист ном нӕу, уый у нӕ адӕмы уд. Ирон поэты сфӕлдыстад у арф денджыз, кӕцӕй иртасӕм дӕсгай азты дӕргъы, ӕмӕ цас фылдӕр базонӕм, уыйас стырдӕр кӕны Къоста, банысан кодта фыссӕг Наниты Асиат. 1915 азы фыццӕгӕм апрелы нысан кодтой Къостайы мӕлӕн бон Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Расул Гамзатов загъта: Къоста не умер, Къоста жив, это первоапрельская шутка. Такие поэты, как Къоста, не умирают, они навсегда остаются живыми. Поэтессӕ Чехойты Оля бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта Хетӕгкаты Къоста зынгӕ хайбавӕрд кӕй бахаста нӕ адӕмы историмӕ ӕмӕ поэты тыххӕй бакаст ӕмдзӕвгӕ. Йӕ сӕдӕйӕм ӕхсӕз аз рацыд, куы фӕзындис Ирӕн нӕ цытджын Къоста. Ныййарӕджы Мӕскӕуӕй Венгы фӕхъомыл. Фысджыты цӕдисы уӕнг Остъаты Алан банысан кодта, Хетӕгкаты Къоста ирон адӕмӕн стыр бынтӕ кӕй ныууагъта ӕмӕ йӕ аивад кӕддӕриддӕр кӕй у актуалон. Мысӕн мадзал ма иу хатт равдыста, цалынмӕ Къоста ӕмдзӕвгӕтӕ хъусынц ӕмӕ йӕ ном цӕры, уӕдмӕ ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ Кавказӕн цы рухс сыгъта, уый кӕй никуы ахуысдзӕн. Цардау махӕн иудадзыг ӕгӕстӕ, дунейӕн дӕр систӕ фӕндыр зонгӕ. Рӕстӕг цас фылдӕр ныхъуыры азтӕ, уыйас нын ды та кӕныс ӕвзонгдӕр. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы бон кӕй у генийы ном ма ноджы иу хатт дӕр ӕрымысынӕн фадат. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацийы рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 10. Дзауы районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 8. Къуайсайы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 8. Ленингоры районы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы 10. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.